Marc benod 5 ac adnodau 25 hyd at 34. Bydd darllenau adnodau 33 a 34. Ond y wraig gan ofni a chrynu yn gwybod beth a wneithid yn ni, a ddaeth ac a syrthiodd ger ei bronydd ac a ddywedodd iddo'r holl wirionedd. Ac e fe a ddywedodd wrthi, a ferch, dy ffydd a thia chael, dos mewn heddwch a bydd iach wrth blaen. Hanes y wraig ar diferlyf, gwaed neu gweidlyf, sydd yn gyfarwydd i ni gyd. A'n thema ni y bore yma yw ffydd sydd yn cael ei chymeradwyo. Ffydd sydd yn cael ei chymeradwyo. Rydyn ni gyd yn hoffi cymeradwyaeth o'r lleiaf ohono ni i'r mwyaf, neu o'r ifancau i'r hynaf. Rydyn ni gyd yn hoffi pan mae pobl yn dweud wrthyn ni ein bod ni wedi gwneud rhywbeth yn dda pan ni'n cael cymeradwyaeth. Mae'r geiriadur Saesneg yn dweud am commendation, express warm approval or admiration of. To express warm approval or admiration of. Yn adnodau ein testun, mae Iesu Grist, yr arglwydd Iesu Grist, yn cymeradwyo ffydd person. Ac nid dyma'r tro cyntaf a'r tro olaf iddo fe wneud hynny. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn cymeradwyo pawb sydd a ffydd ynddo fel y wraig hon. Mae ffydd yn rinwedd sydd yn cael ei grybwyll fwy na'r un rinwedd arall yn y Beibl. Trwy ffydd rydyn ni'n dod yn Gristnogion. Heb ffydd mae'n amhosibl rynnu bodd Duw. Rhaid i'r rhai sydd yn dod at Dduw gredu ei fod e, ei fod yn wobrwywr i'r rhai sydd yn ei geisio. Trwy ffydd ni'n cael ein hachub. Trwy ffydd rydyn ni'n cael ein cyfiawnhau ger bron Duw, neu trwy ein gweithredoedd ni. I ni'n cerdded hefyd trwy ffydd, nid trwy olwg, ond trwy ffydd. Nid gorddweud, felly, yw dweud y bore yma, fod ffydd yn gwneud y gwahaniaeth i ni rhwng bywyd a marwolaeth, rhwng nefoedd ag effer. Mae'n bwysig felly, mae'n bod ni yn perchen ar y ffydd yma o'i gan y wraig hon ag eraill, yr rhai mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei cymeradwyo. Tri pheth, wel falle 4, tri pheth y bore yma am ffydd y wraig. Oherwydd dyma'r ffydd sydd ei angen. Nid unrhyw fath y ffydd, ond y ffydd oedd gan y wraig hon i fi gymharu. A dyma'r ffydd sydd gen i y bore hwn. Yn gyntaf, gadewch ni edrych ar cymhelliad ffydd, cymhelliad ffydd, the motive for faith. Pam mae unrhyw un yn rhoi ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist? Yr argraff ni'n cael wrth ddroi at yr hanes yn awr
Yr argraff ni'n cael am y wraig yw I fod yn naturiol yn wraig fewnblyg, yn wraig swil iawn, yn wraig nad oedd yn hoffi sylw. Mae'n rai bobl fel yna, dos e. Does dim byd yn bod ar bod fel yna. Mae rai bobl yn allblyg, mae rai bobl yn fewnblyg, mae rai bobl yn swnllyd, mae rai bobl yn dawel. Wel, un o'r rai tawel oedd I, ddim yn hoffi sylw. Mae'n dod yn y cysgod. Mae'n hoffi fod yn y cysgod. Dydy ddim moyn pobl yn edrych arni. Mae'n ddiddorol iawn ffordd mae Marc yn ei chyflwyno ni I ni. A ryw raig, dyna ni, ryw raig, ddim hyd yn oed yn rhoi enw iddi hi. Fel petai, beth y moyn I ti dweud beth yw fe enw. Dwi'n moyn aros yn ddi-enw. Ryw raig yn dod ac mae hi'n cuddio, oherwydd mae'n dod o'r cefn I Iesu Grist. Dydy ddim moyn cynnwyr. Dydy ddim moyn ffys o gwbl. Yn cwestiwn yn codi wel pam mae'n dod. Os dydy ddim yn hoffi sylw, pam mae hi'n dod. Pam cymryd y risg o gwbl. Pam ddaeth hi? Wel, yr ateb yw hyn oherwydd roedd yna gyfrinach gyda hi. Nad oedd neb arall yn gwybod amdano fe, wel yna yw cyfrinach yn dyfe. Rhywbeth does neb arall yn ymwybodol ohono fe. Roedd ganddi beth mae'r William Morgan yn galw diferlif gwad neu'r gweidlif yma. Dydy ddim yn siŵr beth oedd yr achos meddygol yma. Yn amlwg rhywbeth yn ei da gweidi, ond allwn ni ddim dweud yn fwy. Oedd hi'n colli'r gwad yn ddidor, oedd hi'n colli gwad yn ddyddiol, oedd yna gyfnodau pan oedd e'n waith, dyn ni ddim yn siŵr, ond beth ni yn gwybod, roedd hi'n dioddef. Oherwydd hyn, roedd hi mewn pôn, oherwydd hyn. Roedd e'n gwneud hi'n wan, siŵr o fod. Roedd e'n gwneud bywyd yn anghyfforddus iddi. Roedd e'n ofid calon iddi hi. Ac roedd e wedi bod gyda hi am 12 mlynedd amser hir iawn. So dyma'r reswm, oherwydd roedd yna rhywbeth. Roedd yn poeni hi. Dyma hi'n dod yn y dorf, neb arall yn gwybod. Cyfrinach ganddi. Mor wahanol i'r dyn ar ddechrau'r benod. Ni ddim wedi darllen yn hanes, ond ti'n gyfarwydd ar hanesydd. Yna mae dyn gwyllt yna, draw am wlad y gadar eniaid. Roedd problem gyda fe. Ond oedd pawb yn gwybod am ei broblem hyn. Oedd e'n wyllt. Oedd e wedi cael ei feddiannu gan gythreiliaid. Problem amlwg gyda e. Ond problem gyda hon. Ond neb yn gwybod am y broblem yma. Beth yw'r reswm? Mae unrhyw un yn rhoi ffydd a chibol cadwedigol yn yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd mae problem gyda nhw. Efallai mae'n gyfrinach fel y wraig. Efallai does neb arall yn y byd yn gwybod amdano. Mae'n dyn ni yn. A mae'n cael ni lawr. Efallai bod y broblem yn amlwg. Efallai fel llen. Mae pawb yn gwybod am y broblem. Digon teg. Ond falle, dim ond chi. Falle bod yna broblem yn bod yma, ffrindiau. Sneb arall yn ymwybodol ohono fe. Ydych chi'n gallu mynd fel y wraig hon at yr un. Ond yn ddyfnach na ni, y broblem yma, wrth gwrs, I ni yw ein pechod ni yn difyr. Y
pechod yn ein gwanhau ni. Mae pechod yn ein llygru ni. Ond fi moyn dweud mwy am cymhelliad y wraig hon. Nid yn unig roedd yna gyfrinach gyda hi, nid yn unig roedd yna broblem gyda hi. Ond roedd hi wedi cael digon ar y peth. Dyna pam ddaeth hi. Chi'n gweld roedd hi wedi trio pethau eraill. Mae Efengylau yn dweud wrthyn ni bod hi wedi trio'r doctoriaid a wedi gwario ei holl arian, ei holl eiddo, mwyn trio cael gwared, ond doedd dim byd, doedd dim triniaeth i gael, doedd dim llwyddiant, doedd neb yn gallu delio gydag e, ac roedd yn mynd yn wath. Ni ddychmygu'r wraig yma yn cyrraedd i thi ac yn cwmpo'r y gwely. Chi'n cael y profiad yna? Chi'n cwmpo'r y gwely a chi wedi cyrraedd y gweilod. Chi jyst yn mynd ar eich gliniau. Does dim byd yn mynd i ddatrys hyn. Chi wedi cyrraedd pen eich tenyn. Dyna oedd gyda'r wraig. A dyna pam ddaeth hi. Roedd hi'n desperate. Dyna'r gair yn dyfed. Roedd hi'n anobeithio. Roedd rhaid i dim beth arall. A dyma'r allwedd, ffrindiau, i le mae dechrau. I ffydd mae Iesu Grist yn chymeradwyo. Chi wedi cyrraedd pen eich tenyn. Chi wedi trio popeth arall. Nôl i wythnos diwetha a Lea yn dyfed. Roedd hi wedi trio Jacob. Dim yn cael syn, ddim yn gweithio. Ond y wraig hon wedi trio'r doctoriaid, dim yn gweithio. Cyrraedd pen ei themyd. Cyrraedd y gweilod. Ydych chi? Ydw i y bore yma wedi cyrraedd pen ein tenyn a mae'n cyflwr ni. A mae'n pechod ni. Ydyn ni'n gweld hynny? Neu ydyn ni'n meddwl, ni'n gallu cario? Neu ydyn ni'n gweld, mor anobeithiol yw fy mryw? Chi'n gofio taith y Pererin? Dyna pam fath, endyfe, pam symudodd e, pam dechreuodd ar y daith mor anodd yna? Wel, oherwydd y faich. Ar ei gefn, doedd ei wraig ddim yn deall e. Beth sydd yn bod arna ti? Y faich yma sydd ar fy nghefn. Mae'n rhaid i fi cael gwared ar y faich. Ni wedi gweld ein baich o flaen Duw. Rai sydd iach meddi Ystigys. Nid rhaid iddynt wrth y meddyg. Ond y cleifion. Gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd. Gwyn ei byd y rai sydd yn galar. Gwyn ei byd y rai addwyn. Gwyn ei byd y rai sydd â newid arnynt newyn o syched yn gyfiawnder. Cymhelliad, felly, fydd yn air no. Cyfansoddiad fydd, neu cydrannau fydd. In Saesneg, the components of faith. Mae yna elfennau i ffydd. Mae yna rannau. Mae yna bethau sydd yn mae ffydd yn cynnwys. Ac i ni'n gweld nhw'n dda yn yr hanes yma. Ac i ni'n gallu mynd trwyddyn nhw, restru nhw gyda'n gilydd. Y peth cyntaf yw hyn. Mae ffydd yn ymresymu. Mae ffydd yn meddwl. Mae ffydd yn gweld
y ffeithiau ac yn ei ystyried. Fe glywodd y wraig am Iesu Grist. Mae'n rhaid bod hi. Dydy ddim yn mynd i fynd at rhywun, dydy ddim wedi clywed amdani. Mae'n dweud yn 27, pan glybu hi am yr Iesu. Roedd hi'n byw yng Nghapernaum. Roedd Iesu Grist yn byw yng Nghapernaum. Roedd pawb yn siarad amdano fe. Roedd hi'n ffodus, gallwch chi ddweud. Iawn, ond roedd hi wedi clywed amdano fe. Mae'n gweld e'n dod nôl o'r cwch. Ac mae'n gweld beth sydd yn digwydd gyda Jairus. Falle roedd hi'n nabod Jairus. A gweld Jairus yn mynd ato fe ac yn gofyn iddo fe i ddod gyda hi mwyn iachau ferched. Mae hi'n gweld hyn ac mae hi'n ymresymu. Falle bod yn werth i fi fynd hefyd. Mae Matthew yn dweud i fod hi wedi dweud yn ei chalon. Dyna fe, ynddo fe. Mae wedi bod yn meddwl amdano fe. Falle all y dyn yma fe helpu hi. Mae wedi helpu Jairus. Mae wedi helpu eraill yn ein dinas ni. Falle. Gallwn ni rhywbeth i fi. Meddwl, ystyried. Chi'n gweld dydy ffydd ddim yn ddall. Rhaid chi'n cofio'r hanes yna am John Evans oedd enw o'r Bala. Ac oedd Thomas Charles yn gofyn y cwestiwn, beth yw ffydd? Ac roedd y bobl yn ateb, menter yw ffydd. Menter yw ffydd. Mae John Evans yr un dyn yma yn dweud, ie, menter yw ffydd, ond menter gyda llygad yn ei phen. A dyna fe, dydy ddim yn ddall. A pobl yn dweud, faith is blind. Na, mae ffydd yn gweld ffeithiau, yn ystyried y ffeithiau. Falle'n gweld beth mae Iesu Grist wedi wneud i bobl eraill. Gweld bod Iesu Grist yn gallu newid bywyd pobl eraill. Ystyried y Beibl, ystyried y ffeithiau. Dyna lle mae'n dechrau. I ni'n gorfod meddwl. Cymaint o bobl, maen nhw'n methu ar y pwynt hyn. Dyn nhw ddim yn meddwl, maen nhw'n meddwl bod ffydd jyst yn rhywbeth eich chi'n dal. Na, mae ffydd yn ystyried y ffeithiau. O ddifri, falle eich chi'n gryno neu chi erioed wedi ystyried mewn gwirionedd y ffeithiau. Ond ni eisiau mynd ymhellach. Nid yn unig mae ffydd yn ystyried y ffeithiau, ond yn mynd ymhellach, mae ffydd yn gweithredu. Mae ffydd yn cynllunio. Mae ffydd yn dechrau symud. Mae ffydd yn agosau at y person yma. Mae yna benderfyniad yn ffydd. Roedd y wraig ddim jyst yn meddwl, wy'n credu me'n gallu helpu fi. Mae hi'n cynllunio i fynd ato fe. Mae hi'n meddwl am sut allai gyrraedd y dyn yma. Felly, nid yn unig ni'n derbyn y ffeithiau. Mae'n rhaid derbyn y ffeithiau, mae'n rhaid ystyried y ffeithiau, ond mae'r cythreiliaid yn gwybod y ffeithiau, mae lot o bobl yn gwybod y ffeithiau, ond does dim byd gyda nhw, jyst y dechrau yw hynny. Mae'n rhaid i chi bendro, mae'n rhaid i chi gynllunio, mae'n rhaid i chi wneud rhywbeth a rhaid i chi symud at y person hyn. Ceisiwch yr arglwydd. Tra gallai ei gael un. Gelwch arno. Tra fyddo yn agos. Sut ydyn ni'n ceisio fe? Wel, ydyn ni'n ceisio fe trwy foddion gras. Beth yw hynny? Wel, trwy darllen i air. Trwy weddio. Mae'n rhaid i chi alw arno. Nes dim ffydd i chi os eich ddim yn alw arno. Ond mae'n drydydd elfen. A dyma sydd yn dod yn amlwg yn yr hanes yma. Dyma'r cam allweddol.
wedi symud ar ôl ystyried, mae'r gwraig yn dod ac yn cyffwrdd a'i wisg. Cydio, estyn a chydio ynddo fe. Dyna beth nath i, dyma. Cydio yn y gwaredwr. Ffrindiau, mae rhaid i ni wybod y ffeithiau. Mae rhaid i ni geisio. Mae rhaid i ni gymryd yn hun. Mae rhaid i ni yn bersonol ein huno a Iesu Grist. Mae rhaid i ni ddod i gysylltiad uniongyrchol gydag e. Dyma beth mae e'n dweud i hun yn dyfa. Felly dywedodd Iesu wrthynt. Yn wir rwy'n dweud wrthych, oni fwytewch gnawd mab y dyn, ac yfed ei wad, ni bydd gennych fywyd ynoch. Mae rhaid i chi gymryd a'i fwyta fe, ac yfed e. Beth mae hwnna'n meddwl? Mae jyst yn ddarlun bod rhaid i ni i gymryd e i ni'n hun. Mae rhaid i ni wneud e yn waredwr i ni ein hunain. Ac mae'r cyffyrddiad yma o eiddo'r wraig yn atgoffa ni yn dydy o ddigwyddiad yn yr Hen Testament. Nôl fyna yn Leviticus, roedd Duw wedi dweud bod rhaid i'r offeiriad ddod ac aberthu. Ac roedd rhaid dod â dau, chi'n gofio, gafr, bwch at Dduw. Bydda un yn cael ei ladd, a bydda un yn cael ei ddanfon yn bell i mewn i'r anialwch, i farw yna. Ac roedd rhaid i'r archoffeiriad ddod. Ac roedd rhaid i'r archoffeiriad roi ei ddwylo ar yr aberth, ar y gafr. Pam oedd yn gwneud hynny? Roedd yn symbol, yn doedd e, roedd yn ddarlun i helpu ni. Mae rhaid i ni wneud hefyd ddod a throsglwyddo mewn ffydd ein aflendid ni i'r aberth, i Iesu Grist. Dyna oedd yn digwydd, doedd y gafr ddim wir yn cymryd y bechod i ffwrdd, ond dyna oedd y pictiwr. I ni'n gorfod dod, ac i ni'n gorfod roi ein haflendid fel petai, ein pechod i Iesu Grist. I ni'n dweud, ti yw oen Duw sydd yn tynnu ymaith bechod y byd. Mae e wedi wneud e yn llythrenol, wedi cymryd yn y pan fath e fi, i gymryd ein pechod i ffwrdd, yr holl aflendid, yr holl meddyliau brwnt yna i chi wedi meddwl, yr holl droion yna i chi wedi dweud celwydd, yr holl droion yna i chi wedi bod yn gas i bobl, yr holl ffieidra yna, chi'n dod ag at Iesu Grist ac yn dweud, ti wedi marw mwyn bobl fel fi, cymer ei ffwrdd. Ac i chi yn trosglwyddo eich pechodau chi iddo fe. A chi gadael nhw i fynd gydag e. Ond, ar yr un pryd, ydych chi'n cymryd i gyfiawnder e atoch chi eich hun. Dyna yw ffydd, cyffwrdd a Iesu Grist. Yn drydydd, gan i nodi hyn drydydd a wedyn bedwerydd, ond yn gloi iawn yn drydydd, mae yna ganlyniad i ffydd yn does e. Fe gredodd y wraig ac fe iachawyd hi, ac mae'n dweud yn adnod 29 ac yn ebrwyd y sychodd ffynhonnell neu gwaed hi. A dyna sydd yn digwydd. Os oes gennych chi ffydd, hyd yn oed fel hedyn mwstad, fe fyddwch chi'n gwybod.
Mae hwnna'n rhywbeth hyfryd. Mae hwnna'n rhywbeth gwerthfawr i ni. Bod ni'n gwybod bod ni wedi ein hychau. Am hynny, gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch tuag at Dduw. Ond, symud ymlaen, pedwerydd ac yn olaf, y cymeradwyaeth sydd i ffydd. Cymeradwyaeth sydd i ffydd. Fe deimlodd y wraig iddi gael i achau. Ond fe deimlodd Iesu Grist hefyd yn sydd. Bod yna rynwedd wedi mynd allan ohono. Dyna mae'r cwestiwn i'r derfa. Pwy sydd wedi cyffwrdd â fi? A dydy'r disgyblion ddim yn deall. Wrth gwrs, ti'n gweld y bobl yn gwasgu arno ti, ac rwy ti'n gofyn pwy a gyffyrddodd â mi. Mae'n gwybod, a mae'n dal i edrych, nes mae'n dal llygaid y wraig, a mae hi yn dod ato fe gan ofni a chrynu. Ac yn cwympo wrth i drad ac yn dweud cyfan wrth y fe. Ac ni'n gofyn y cwestiwn, wel pam? Pam gwnaeth Iesu Grist hyn? Pam mae e'n troi ac yn holi'r cwestiwn? Pam mae e'n gwybod popeth? Pam mae e'n dod i'r wraig trwy hyn? Wel, allwn ni ateb mewn mwy nag un ffordd i ddechrau. Ydyn ni'n cytuno o'r bobl sydd yn dweud bod yr arglwydd Iesu am i'r wraig i gyffesu. Yn bwysig bod hi'n cyffesu i bobl beth oedd wedi digwydd. Yn bwysig hefyd bod bobl oedd yna yn gwybod beth oedd wedi digwydd. Bwysig i'r disgyblion i wybod beth oedd wedi digwydd. Dyna ffordd bys y Marc yn ffindo mas am yr hanesydd hyn. Ond y bwysig i bod hi'n cyffesu. Felly'n bwysig ein bod ni'n cyffesu hefyd o flaen cyd-ddynion. Ond fi'n credu bod yna fwy yma na hynny hefyd. Ac fi'n credu mae'r reswm penna fod yr arglwydd wedi holi y cwestiwn ac wedi wneud y ffys os gallaidd wedi efelynu. Yw achos i fod am gymeradwyo ffydd y wraig. Eisiau gliro hynny. Mae'r arglwydd Iesu Grist am i'r wraig wybod rai bethau cyn bod hi'n mynd adre. Mae wedi cael ei achau ydy, ond mae moyn iddi wybod rhywbeth hefyd, neu rai pethau. Beth? I ddechrau, mae moyn iddi wybod hyn. Mae ffydd hi oedd wedi achau. Dyna mae e'n dweud, ynddo fe? Adnod 34. Ha ferch, dy ffydd ath i achau. Falle roedd y wraig yn meddwl bod rhywbeth arbennig am y dillad. Falle bod hi'n meddwl mae rhywbeth hudol am y dillad. Ond doedd dim. Mae'n stori yn eistedd am y dillad Iesu Grist ar ôl i'r croesoliad, a os ydych chi'n cael y dillad yma, byddech chi'n cael ei achau. Wel, nonsens yw hynny, a tiwrin shrawd ac yn y blaen ac yn y blaen. Wel, dim byd arbennig am ddillad Iesu Grist. Just fel does dim byd arbennig am darn o bren, neu esgyr, neu dŵr sanctaidd, neu adeilad.
does dim byd arbennig am y pethau hyn. Dydyn ni ddim yn rhoi yn ffydd yn y pethau hynny. Mae ffydd ni mewn person. Iesu Grist ei hun oedd wedi a chau. Oherwydd bod hi wedi rhoi ffydd ynddo fe. Nid yn y dillad. Fe allu dal bwyso arno fe. Pan nad yw e yno. Doedd dim rhaid iddi ddod hyd yn oed. Fel nath y canoriad. Roedd y canoriad wedi credu o bell fel petai. A fe a chawyd e. Felly nid y dillad oedd wedi i achau. Ond wedyn ni allan ni ddweud hefyd bod e am iddi wybod hyn. Ei fod e'n barod i achau hi. Ond mae hyn yn bwysig i ni ffrindiau gyda'r cymeradwyaeth yma. Bod Iesu Grist yn barod i ni achau. Chi'n gweld gallai'r wraig wedi mynd adre a meddwl, wel, a nes i'r peth iawn yn dod, a nes i'r peth iawn yn cyffwrdd a'i ddillad a chymryd rinwedd allan ohono fe heb ofyn. A nes i gael, achos wedi cyfan fe gymryd i amser yr arglwydd ac roedd ar y ffordd i achau merch Jairus ac mae hi wedi marw. Fi oedd ar fai am hynny. A nes i'r peth iawn yn dod ato fe a gwneud hyn. Nawr mae'r Iesu Grist moyn i ddiwrnod. Heb dywt. Ti wedi gwneud y peth iawn. A ferch. Dy ffydd a thi a chael. Dyma'r unig tro mae Iesu Grist yn galw rhywun yn fy merch. Ha ferch. Fy merch. Ac mae hynny yn dangos i anwylder, dangos i gariad, dangos i gynsern am y wraig yma. Ac mae e'n ddiddorol wrth gwrs bod e'n digwydd yn nghanol y stori am ferch i Jairus. Mae Iesu Grist yn fel petai yn dweud, ti yw'r ferch i fi. Mae gen i gonsern dros y ti yn yr achos hyn. Yn dydy'r arglwydd yn rhyfeddol. Yn dydy tynerwch yr arglwydd yn rhyfeddol. I fod yn siarad fel hyn gyda ni. Gyda ni os y'n ni'n rhoi'n ffydd ynddo fe. Mae e moyn i ni gael gwybod, ni'n neud yn dda. Mae e'n barod i ni achau ni. Os y'n ni'n mynd ato fe gyda'n cyflwr. Oed yn amgylchiadau neu gyda'n pechod ni. Mae e'n barod. Mae e'n barod. Bydd e ddim yn gwrthod. Bydd e ddim yn flin gyda ni. Ac yna i orffen mae'r arglwydd am iddi wybod hyn. Bod hi'n iach. Ha ferch dy ffydd a thiachaodd dos mewn heddwch a bydd iach wrth blaen. Gallai'r wraig petai'r arglwydd ddim wedi troi ati. Gallai hi wedi meddwl, wel, ydy hwn yn mynd i bara? Neu ydy hwn mynd i ddod nôl? Chi wedi cael hwnna erioed lle chi'n meddwl bod yna rhyw falle afiechyd gyda chi. A chi'n meddwl, mae wedi mynd. Yes, mae wedi mynd. Ond mae'n dod nôl. Neu falle rhyw amgylchiadau groes. A maen nhw'n mynd am ychydig, ond mae'n dod nôl. Ond mae'n cael chi lawr. A falle bys y wraig yn meddwl, wel, nawr hyn nhw. A mae Iesu Grist am iddi wybod, cyn iddi fynd, mae wedi credu ynddo fe. Mae wedi rhoi ffydd ynddo fe. Daw e ddim nôl. Rwyt ti'n iach cael ei fynd mewn heddwch. Yna hefyd, ffrindiau, os ydyn ni'n rhoi ein ffydd yn yr arglwydd,
Iesu Grist. Mae am i ni wybod bod ni wedi gwneud yn dda, mae'n ein cymeradwyo. Os i ni wedi rhoi ein pechod iddo fe, fel yr offeiriad, daw e ddim nôl, mae e'n mynd â'r pechod i'r anialwch, mae'n mynd â'r pechod i'r groes, mae wedi claddu'r peth, mae wedi mynd, daw e ddim nôl, does dim condemniad, does dim damnedigaeth i'r rhai sydd yn Grist Iesu. Rydych chi'n iach? Gewch chi fyw mewn heddwch? Felly y cwestiwn wrthyn ni orffen yw hyn. A ydy'r ffydd yma, y ffydd hon gyda ni y bore yma? A oes ffydd achubol gyda ni? Oes ffydd gyda ni bob un y bore yma? Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthyn ni, da iawn. Da iawn. Mae dy ffydd di wedi dy iachau di. Oes ffydd gyda ni sydd yn ffydd oherwydd ein bod ni wedi cyrraedd pen ein tenu, ni'n gweld ys dim pwynt edrych i unman arall, ond iddo fe. Os dyn ni ffydd sydd yn ymresymu, wastad yn ymresymu, wastad yn mentro, wastad yn cymryd cyffwrdd. Dydyn ni a ffydd sydd yn cael ei chymeradwyo y bore yma gan yr arglwydd. Da iawn. Da iawn. Dos mewn heddwch dy ffydd ath i'r chael.